Nos ta bek den otro podcast Tres Ora ku Gino ariba bo plataforma digital di Extra, bo plataforma preferí kaminda bo ta haña bon podcast, bon informashon i awe den e kuadro tambe nos a invitá un hende ku nos por papia hopi kos kuné. E ta un hende mi ke mende bo no por imaginá bo tur e diferente di konosementunan ke tin, disiplinanan, profeshonalismonan ke tin. Mi ta djis kuminsá na menshoná un par, e ta un eks lider sindikal. Funshonario haltu na Ministerio di Desaroyo Sosial, eks polítiko tambe, kooperativista, mediadó, hasta manager di Royal Scorpions. Entonces segun mi asina mes mi lo bini un par. Nos tin huntu ku nos Randolph Doy Gisberta. Randolph, bon bini serka nos. Danki pa e oportunidat. Anto laga nos wak ki nos por contribui cu ne. Sí, sí. Cu Gino? Gino. Ok. Gino, asina e programa tambe yama, Tres Ora cu Gino. Sí, un hende cu nos por para ketu na diferente tema cu ne, loke ta ta eigenlijk e meta tambe dje programa, nos ta purba moda di duna contenido, duna un tiki mas splicacion na diferente topiconan. E prome splicacion cu nos ke si, señor Gisberto, Doi. Ok. No e nomber sali. Doi, no? Sí, correcto. No Dois. Doi. Hopi ta bisa Dois. Doi. So tin hopi Dois tambe. Sí, Pero esaki sí, ta sí, Doi. sí, sí. Mayoria di e Doisnan ta kore taxi. Ok. Dus ainda mi no ta kore taxi, dus no pone S su tras ainda. Bo laga e gewoon Doi ora ei. Doi. Mi ta kere ta un apodo ku un tio di mi a duna mi, anto e nomber a pega. Anto e remarkabel ta ku e nomber a pega asina tantu Ku antes nos ta ocho ruman, shete ruman homber, un ruman muhé. Bo ta bèl na kas puntra pa Randolph Gijsbertha. Nan sa ta ken? Nan sa ken e Randolph. E nòmber a pega asina tantu, tur e ta yama bo Dòi, Dòi, Dòi. Konsekuentemente asta un bia a haña un rekonosementu di gobièrnu, nan a tene un plakat, nan a skibi riba dje Dòis Gijsbertha, anto nan a pone e S. M'a sinti mi asina malu, pero e tempu ainda nos ta tin defuntu e gai tabata traha na Griffie, Albers. Albers, ok. M'a bai esaki dje, mi di Albers, amo ta como esnan por hasi un fout asina aki oh. Si, si, si. Mi ki ben, mi ta Randolph Gijsbertha no, esnan por punta kranshi mi nomber, bo ta skibi Dois Gijsbertha, bo ta buta Randolph, pasobra bo ta tussen haakjes ora ei, pero bo ta Doi, no bo ta Dois. Sí. Bo comprende? Dus mester bai rectifica pa mira con e nomber pega. Anto e dois a pega tambe, so bo ta cansa di corrigi hendenan. Ta defunto Ernst Smith. Ok. Trenador umpire di baseball. Tempo nos ta cana fe Santa Maria bai veld di Pampero, bo ta bai train baseball. Anto Smith como ingles no por a bisa doi. Dois. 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 Ja. Anto algun caminda e nomber peka, pero den bario si, tur hende ta doi, tur hende conoce mi como doi, pero afo hasta tin bia bo entra ma bo kenene, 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 bo ta cansa di corrigi, ainda tin un bario hende ta yama mi kenene, pero bo ta tuma e ta honor pa mi, kenene ta ta minister, kenene ta ta yen cosa, bo como. Kenene ta ruman, doi. Ok, ok, no, great, great. Kosnan, anekdotanan masha leuk mes. Korekto, si. Randolph, un dje kosnan ku bo tabata hopi aktivo den dje tambe ta ultimo tempunan aki, nos grandinan. Korekto, Kopamko. Kopamko, ata e nòmber di e organisashon. Si. Komishon pa. Pro Adulto Mayó. Komishon Pro Adulto Mayó. Ta kòrda mi mes tabata entrevistá bo kasi tur aña. Tur aña riba e fecha, si. Nan mi puntra bo atrobe konta ku nos grandinan. E pregunta ki ta bai yega na un otro tópiko, pero konta ku nos grandinan. Bo sa nos grandinan ta hopi vulnerabel, lubidá. I sigur e temporadanan ki bo ta tende nan ta menshoná tur hende ke bisa wèl nos tin un kurason pa nos grandinan. Foral último dianan aki tin papia riba e aov ku tur e kosnan ei. Pero en bèrdat nos grandinan ta hopi lubidá. E mobilidat di nos grandinan ta hopi limitá. Ta papia tambe ora ei, si bo ke bira grandi den Kòrsou, bo mester tin un dineral. Pasobra no tin, laga nos bisa, e infrastruktura adekuá pa bo bira grandi den Kòrsou. Kaminda unu, bo tin un bon bibienda ku ta pagabel tambe. Bo por tin alimentonan. ku bo por haña ku ta pagabel, ku ta yuda bo, pasobra bo ta tende tur hende awor ku bo mester tin bon dieta, bo mester kome hopi berdura, bo tayo mester ta hopi kolorido, pero e kosnan ei ta super karu pa nos grandinan, e ta hopi difisil. I no papia mes di e mobilidat di nos grandinan ku un transporte públiko ku nos tin pésimo, e no ta bon reglá. Awor si bo ta bin ku gimmick, bo ta laga nan kuri den konvoi, bon florin, hot en wel, goed en wel, pero e mobilidat unda nos ke yega ku nos grandinan, strukturalmente bo no tres un solushon pa nos grandinan por sali su kas. E ta bai un parke, e ta bai un kaminda. E tin ku hasi, e tin ku bai paga un resibo. Hasi uso di su konosementu. Pakiko? Pasobra el a bira grandi, no ta hasi uso di su konosementu mas. Tambe. Dus e grandi ei, i nos a trese e proposishon ei pa gobièrnu, hopi tempu pasá, tempu di gobièrnu Koeiman, nos a trese un proposishon komo Kopamko, pasobra nos tabata tin hopi miembro ku ta vital ainda, nan ta di edat pero vital, ku nan por a yuda un otro ku no ta asina vital. Konsekuentemente nos a buska pa nos haña e ora ei e fondonan, nos a pidi supsidio, kaminda ku hendenan ei kisas ta un bon di gasolin bo ta duna nan pa luna, nan e ora ta sòru e ora ei pa e grandinan ku ta afiliá na e organisashonnan di adulto mayó Por yega kaminda nan tin ku bai. No mene ta awor aki ku nan tin ku buska un taksi ku ta kosta nan un dineral òf nan tin ku buska un partikulir ku ta bai hasi boodschap ku nan hasi tur e kosnan ei. Pero e ta un un kos struktural ku nos grandinan ta hopi lubida i nan ta hopi vulnerabel tambe den nos komunidat. Kaminda hopi bia bo ta mira e infrastruktura no ta pa Laga nos bisa fasilitá e bida di nos grandinan. Konsekuentemente bo ta haña bo ku tur e kosnan. I banda di esei, ainda bo tin e parti fiskal tambe. Sí, i nan mi ta puntra tambe pasobra nos tin aparentemente tin estudionan hasi, si mi no ta interpretá nan robes, alrededor di 30% di e poblashon ta bibando den pobresa. Ta adulto mayó, ta den e edatnan ei. Den e edat ei, anto tin un 30% tambe ta biba den pobresa. Korekto, sí. Tin hopi adulto mayor tambe tin e problema ei ku nan ta bibando tòg, laga nos bisa bou di e nivel mínimo di eksistensia. Korekto, si, hopi di nan. Si. E hopi di nan. Awor ku nos no ta dje aktivo ei mas komo Copamco, pero e momento ku nos tabata super aktivo, konstantemente nos ta wòrdu aserká ora nan tin e problemanan ku impuesto, ku tur eseinan, bo ta puntra bo mes dikon nos no ta adaptá kopia kosnan na otro paisnan, por ehèmpel na Merka mes dise ku nos aki. Un hende riba 75 aña e no ta paga belasting mas. Si e tin un negoshi, e negoshi ta paga belasting. Tarifanan sosial di utilidat. Korekto. Abo a traha tur tempu, bo a kontribuí na pais, anto awor aki bo ta baha, bo ta haña ora ei un penshun, anto e penshun ei tin bia pasobra kisas e ta 2500, 3000, bo ta suheto na impuesto. Anto mi ta bisa pakiko bo a traha tur e tempu ei riba e sèn? Bo a paga belasting kaba, anto awor ke atrobe nan ta bolbe kobra bo belasting. Dus asina mi ta haña ta kosnan ku mester modernisá, bini bisa wèl un hende ku ta solamente ta su penshun e tin. Ke el ta traha na un empresa ke el a haña penshun ei, ora ke pasa 75 aña e no tin ku haña e aanslagennan di belasting mas. E no mester yena e kosnan ei mes, nan no mester kans'é mes ku e kosnan ei. Anto por awor di ku nan ta bisa bo. E kosnan mester ta yena online, bo tin ku bai portal X, portal A, anto e ta forsa nos grandinan, e ta dificil bo honi. Anto hendenan ta traha mas tantu aña tambe nos ta keda subi edat di pension, nan ta traha mas aña ke ora nan baha nan ta mas grandi atrobe, mas kansá ku nan bo por Exactamente, si. Sea nan paga hopi aña impuesto. Korekto. Den e diskushon ei, e punto ku mi kier a yega na dje mes mes aki, den e diskushon ei di e situashon di nos grandinan kon por mehor'é. Nos ta papiando a lanta un diskushon enorme riba AOV. Anto tin rapòrtnan traha, tin sugerenshanan, ta bini kuenta di edat. Gobièrnu no ke tende nada, manera bo menshoná kuenta di edat, nan ta sali, ah no, nos no ta hasié. Pero mester yega na un solushon, mester yega na algu, mi ta kere pa e grandinan pa yuda nan drecha nan situashon. Bo mira riba e diskushon ei, subida di AOV, kon e tin ku tuma lugá, si òf no? Ok, perdon. Wak, manera bo bisa kaba wak, e grandinan den nos komunidat nan ta lubidá, nan no ta take care di nan den manera adekuá. Anto hopi bia bo ta tende nan ta papia di e penshun, penshun, no. E ta un ouderdomsvoorziening, e AOV ku bo ta haña ta un ouderdomsvoorziening e ta. Kaminda eigenlijk esei ta pa bo por kuida bo mes, mantené bo mes den komunidat a base di e voorziening ei ku bo ta haña e ora ei. Anto esei eigenlijk mester sur komo un vangnet pa vang e ora ei e adulto mayó, e hende ei ku ta kobra e AOV ei pa mantené e ora den komunidat. Dus pasobra e no ta un penshun e ta risibí ku bo ta bisa ke bo biba for di dje. Dus e AOV ta gewoon ta un sosial vangnet e ta pa mantené e hendenan ei e ora ei stande den nos komunidat. Eigenlijk antes, mi ta dis, mi a kòrta bo un ratu, si bo ta ta por ehèmpel ámtenar, bo ta traha pa gobièrnu, bo ta ba, bo ta ba ku bo penshun, Anto e pensioen ei tabata ta hunto ku e AOV. AOV bo tabata suppose di yega. NN. Si. 70%. Si, pero awor ki nan a hinka e suma di e pensioen den e kalkulashon di e pensioen. Korekto, si. E suma di e AOV den e kalkulashon di e pensioen. Si, nan ta Franchise nan keme. Integratiebepaling. Si. Nan a aplik'é hopi aña pasá, fe 1976 nan a apliká e integratiebepaling pa sektor Privá, anto ultimo aki gobierno tambe disidí ora e integrá e ora e den e penshon ku eigenlijk ku e 862 ei bo ta bisa eigenlijk nan a nolifiké pasobra nan ta inkorpor'é e ora ei den bo penshon. Bo komprendé? Ora nan bereken bo penshon. Korekto. Kuantu bo tin ku bai haña ora na final. Eksaktamente, si, si, si. Atras bo ta bai. Korekto, si. Anto mi ta bisa, hoy en dia bo mester wak bon tòg e ora pasobra e hendenan ei nan ta parti di bo komunidat. Anto mester buska un manera pa nan por partisipá tambe aktivamente den bo komunidat. Lòs for di e diskushonnan ku tin, ami no ta kere ku nos mester keda mantené un sistema kaminda ku e penshonado òf e hende ku tin ku bai kobra e AOV ei, e ta dependé e ora ei na Momentonan ku tin laga nos bisa un partido ku tin e sintimentu pa e hende, paso hopi bia bo tin ku purba di eliminá tambe ora ei pa nan kue e aov ei a siña un ishu polítiko. Esei ta pasando awor aki no? Esei ta pasando hopi tempu kaba pasobra tur tempu ta depende kua partido ta tei anto e ora ei nan ta bai indeks'é, nan ta drech'é, nan ta hasi algu kuné. Anto mi ta kere nos mester para ketu un ratu, stop e diskushon ei, pasobra ta tin un temporada kaba ku en bèrdat gobièrnu anto un tempu a tuma un desishon kaminda ku captains of industry tabata grita bisa gobièrnu bo mester tin ménos gobièrnu, mas komersio. Anto esei a yuda? No. E yuda nunka minda, nunka minda na mundu. Meskos ku privatisashon tampoko no a yuda nunka minda. Pero akinan semper nos ta kana tras riba e kosnan anto nos ta kuri. Privatisá, nos ta kuri depolitisá, pone kosnan riba distansia, despues gobièrnu awor aki ta hende ta tuma tur bèk. Pasobra den un komunidat chikitu e ta hopi, laga bisa, frágil si no tin un desishon polítiko. Konsekuentemente bo mester wak si ora ei kiko bo por hasi apolitik, anto mi ta kere aov ora ei bo tin sufisiente ingrediente ku bo por hasié ora ei apolitik. Korekto, bo por hasié ku bo no ta dependé e ora nan ta bisa di e partido polítiko òf di e hende ku ta sintá riba e stul ei. Pasobra wak, e aov ei, e kos ei, e no ta un luho, e ta un lukse. Ta un nesesidat ku hendenan tin mester pa asina ei hende por mantené su mes e ora ei den nos komunidat, pa e biba mas largu, pa e kome salú, pa e kumpli ku su obligashonnan, paga su utilidat ku su konan ei. Dus konsekuentemente mi ta kere ora bo mester por yega ora ei kaminda bo ta garantisá, kaminda ku e hendenan ke sigur nan laga bisa nesesidatnan básiko nan por kom rònt e ora ei ku e aov. Anto esei ta buta tambe ku bira grandi den nos komunidat bo ta haña hende mas saludabel, mas movibel, konsekuentemente ménos gastu pa gobièrnu den salú públiko. Dus den e ambiente ei bo mester mir'é kaminda ku si gobièrnu start awor aki un trayekto pa nan depolitisá e ora ei e kestion di aov, anto yega kaminda bo ta strukturá i drecha pasobra bo tin ku tene kuenta tambe no ta solamente bo ta bisa okey mi ta bai hasi algu ku e aov esun ku ta laga bisa. Paga tambe ora e AOV ku ta SVB, bo tin ku hasi algu einan tambe. Einan tambe, bo tin ku amplia base. Pa bo garantisá e ora ei ku SVB por sigui kumpli e ora ei ku su obligashonnan di garantisá e ora ei e AOV. Einan e diskushon ta bini riba edat si òf no? Sí, pero mi ta kere si bo hasié na un manera korekto, Pero bo no ta skapa full pasobra wak ta mundialmente si hendenan ta biba mas tantu, e trend tambe di e fondonan ta bou di preshon. Bo por gusta e flaga, kalkulashon di kalkulashon di penshun ta a base di e e kantidat di añanan ku un hende ta biba. Sí. Korekto. Nan ta hasi un pronóstiko, nan ta bisa okey, e hendenan aki ta biba tantu, awor aki Hulanda mes ta seis shete, ku tur esei nan ey, nan tambe ta papiando ku nan lo tin ku bai subié, ku tur esei, eksaktamente. Pero bo tin ku garantisá si, laga nos bisa pa un periodo, tur hende ta trankil, sin ku bo no biba den ansha, laga nos bisa ban krea un base sólido pa durante di e próksimo dies, diesinku añanan aki, Nos no tin ku biba den un ansha ku mester sobreviví ku lokual mi ta haña. I tambe, sòru manera mi a bisa kaba, ku bo instituto di seguro sosial, ami ta gusta yam'é asina, pasobra bia nan ta bisa Sociale Verzekeringsbank, pero SVB no ta un banko. Dus ami ta kere ta nan mester a kambi'é, mi ta kòrda hopi aña pasá, mas ku bintisinku aña pasá, ami ku defuntu Oscar Shemerel Tabata boga pa nan cambia nomber ey, esey Instituto di Seguro Social. Pero ya esey tampoco no a tuma lugar, a keda yam'e Sociale Verzekeringsbank, pero en todo caso. Pero mi ta kere bo tin cu wak si ora ey, con nos ta bay haci ora ey, ban wak e impacto, reduci e impacto negativo pa bo por tin e ora ey un AOV pagabel, pero un AOV, AOV cu ta cumpli tambe cu e necesidadnan di esun cu ta ricibi'e, ke por mantene su mes e ora ey. Den nos komunidat. Anto e ora bo ta bisa ok ban wak e ora kon nos ta minder menos politika ku AOV pasobra bo ta mishi e ora ku integridat, bo ta mishi e ora ku balornan di hendenan ka duna nan mes hopi aña kaba, anto bo ta bai hasi wega ku e sintimentu di hendenan grandinan ei. Anto p'esei mi ta kere ta importante pa tur hende para ketu un ratu laga nos ban wak e ora en bèrdat kon nos ta bai yuda pa drecha e ora ei. Esun ku tin ku pag'é, ku ta SVB, kon nos ta yega e ora na sistemanan kaminda ku nos ta depolitisá e ora ei, ku e AOV no ta na merset si e partido aki si no, esun a laga un proposishon atras, esun ta bin e no ta hasi uso di dje, pasobra no tin kontinuashon, pasobra no ta ami a bin kuné. Dus e tipo di kosnan ei nos mester trata e ora ei. I mi ta kere nos tin sufisiente polítiko ku tin konosementu ku ta versá, pero Bo ta mará e ora n'e struktura polítiko, anto esei ta e fout. Mi ta kere bo mester wak un momento dado pa nos hendenan komprondé na momento ku tin kampaña nos ta hasi polítika, na momento ku nos tin ku bai goberná nos tin ku bira mandatario, nos tin ku bira bestuurders, anto e ora nos tin ku manehá. Pues si bo hasié tambe bo ta eduká e poblashon ke ta komprondé e diferenshanan. Eksaktamente, e ta komprondé e diferensha muchu mas lihe ora. Entonces esei ta hopi importante pasobra Tin sistemanan ku nos por hasi ora ei e laga bisa e AOV ei muchu mas laga bisa atraktivo pa nos hendenan. Naturalmente bo mester krea tambe un infrastruktura pa mas hende por partisipá den bo merkado di labor pa nan por kontribuí ku esei. Pero banda di esei tambe bo mester tin un sistema di kobransa tambe efektivo. Efektivo. Lokual ku ami ta duda ku SVB no tin awor aki, pasobra tin masha hopi hende instansia mes ku ta traha pero ku no ta draga af e primanan. Dus tur eseinan ta kousa e ora ei ku ta buta preshon riba e fondo di einan. I mi ta kere bo por bai krea tambe meskos ku den SVB mes bo tin diferente Reserve fonds, bo por bai crea tambe e ora un fondo di reserva pa e AOV, mi ta kere sigur. Anto bo por busca mora tambe e ora pa e fondo ei por haci cierto inversionnan ke ta haya tambe e ora ingreso, di manera cu e no ta keda dependiendo solamente di e deposito e ora di esnan cu ta contribui cu ta e dunador di trabou cu e trahador na momento cu nan tin un relacion di trabou cu otro. Pero e cobransa efectivo mester t'ey. Awor aki si mi no ta ekiboká, SVB ta pèrdè sigur, ta tribi bisa diesinku mion pa aña òf mas. Di ku bo no ta inbar, bo no ta kobra. Ya, mi O sea, no ta paga, despues ku a bai fayita ku no ta ei mas. Sí, ora falleciment, sí, el a perde su sèn. Bo ta yabu ku diferente bia, anto tin bia SVB tin ku saka sèn, pasobra bai falleciment, ta SVB tin ku paga e ora ei. E sesentia sí. E sesentia ku tur eseinan ei. Ta p'esei mi ta kere tin tin hopi, laga nos bisa, ingrediente i tin kaminda ku nos por yega pa nos hasi ora ei nos AOV un tiki mas sólido pa nos adulto mayornan i hasi tambe e instituto ei un tiki mas efisiente tambe i ke tambe ta sintié ke tin tantu preshon riba dje kada bia kaminda ku e ta bini den gedrang na momento ku un partido disidí mi ta buta un òrdu pa bo ku bo tin ku subié pero pag'é ku kiko ta p'esei mi ta kere ora ei Mester bai krea. Mi no sa si tin un fondo asina kaba, ta un sugerensia mi tin. Meskos ku mi sa si ku tin fondonan pa diferente otro di e fondonan bo tin e fondonan kaminda bo por hasi sierto invershonnan, bo ta krea ora un fondo kaminda bo ta garantisá ora ku e AOV, anto e AOV su fondo ei ta hasi invershonnan anto e ta haña rendementu bèk. Bo ta mira nan ègt e fondonan di penshon ku nan ta hasiendo, nan ta tin un sierto un sierto porsentahe di nan kapital ku nan por invertí lokal, un sierto Nan por invertí den exterior, anto asina e invershon ta hasi ganashi, anto e fondo ta bira mas fuerte. Na ki nivel asina ora nos tin ku pensa si AOV nos tin ku bai subié? Mi ya bo mi ta kere nos tin e forsa pa bai subié den un tiru, pero na unda nos tin ku yega? Nos tin ku kue sueldo mínimo komo e richtlijn, nos tin ku kue Nivel minimo di bida, den ki direccion lo e tin cu bay? Si bah, mi ta kere bo tin cu cue ora ei so nan a haci un calculacion pa riña e basa kico ta e bestaansminimum. Si, Anto mi ta correcto. kere ta einan bo tin cu yega. Einan bo tin cu yega, ja. Oh, con bo ta haci pa yega einan? Ta nifica cu bo mester tin mucho mas hende cu ta participa den e proceso di labor cu nan por contribui ora den e fondonan. Dus esey nos tin cu bay traha riba dje. E cosnan aki no, nan no ta para riba nan so. Pasobra huntu kuné bo tin bai wak yori bo partisipashon den merkado, bo asuntunan ekonómiko, kon bo ta bai krea kuponan di trabou. Dus, ora bo papia di aov, no ta e aov so an sich bo tin ku wak. Bo tin ku wak un kantidat di otro kosnan ku mester ta in place pa bo tin e ora un bon fundeshi, un base sólido pa bo por garantisá e ora e aov. Sí, pasobra bo wak tambe e ekspertonan ku lo a bini na binti 23 di yuda SOI den kuadro di landspakket a bini segun mi dos eksperto for Hulanda. Mas hopi mes. A bin mas, pero dos prinsipal ku lo skibi e rapòrt. Sí, sí, sí. Nan a skibi e rapòrt ku nan a tene presentashon di dje. I den bo ta mira tambe no, ta nan ta papia di e reforma eigenlik di reforma sosial ke bini nan a wak e fondo di Malesa, di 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 nan wak esun di AOV, nan wak onderstand, nan ta wak tambe henter e struktura di kon bo ta atendé ku onderstand i bo hendenan ku no ta kon nan yama e werkloosheid ke Korekto, desempleo. Desempleo. Anto nan ta para ketu na tur e kos, bo ta mira ku ora nan ta deskribí bo ta mira ku esun ta relatá ku e otro, ora nan ta duna nan sugerensianan, anto bo ta mira. Berdad cu eigenlijk ta un cadena e ta, no? Ta un cadena e ta, si bo ke garantisa e ora ei pa e hendenan ta sinti nan orguyoso di bira grandi den Kòrsou, bo mester sòru si pasobra e hendenan ke a kontribuí kaba. Anto bo tin ku bai wak ku e krea e ora ei e generashon di relevo ku ta kontribuí na e fondo. Pasobra awor aki tambe gobièrnu ta propagandá pa e hendenan bira entrepreneur, ku nan mes bira doño di trabou. Pero ku esei bo no a solushoná tampoko e problema di e desempleo. Mi ta kere aparte ku awor aki e gobièrnunan último añanan bo ta bisa oke nos ekonomia ta kresiendo, tin un desaroyo laga bisa masha positivo den e área turístiko, horeka, den bou ku tur eseinan ei. Pero bo tin ku tene na kuenta tambe ku den e áreanan ei tambe e ta vulnerabel. E ta vulnerabel dikon? Pa motibu ku uno e suèldonan. Den e sectornan ey ta minimal, practicamente gobierno no ta haña masha for di dje, pasobra si e hendenan aki entrada ta bou di 24 mil florin pa aña, nan no ta suheto na paga impuesto ku prima ku eseinan ey, ku ta solamente ta e verzekering di e ziekteverzekering eseinan. Pero verder e no ta genera, laga nos bisa, un retorno pa e inversion ku gobierno ta hinka den. E facilidadnan Ku gobièrnu. E fiskal laga bisa voordelennan ku gobièrnu ta duna tur hendenan ku ta bini kinan ta masha bunita, bo ta atraé nan. Pero kiko bo tin komo gobièrnu ku laga bisa solamente ora ta e kuponan di trabou. Pero kuponan di trabou ku ta low pay. Anto ki bo ta haña bo e ora ei? Den un situashon kaminda bo tin e kuponan di trabou ei ku ta low pay, e no ta bira atraktivo pa bo lokalnan bai traha den nan. Konsekuentemente, gobièrnu ta bisa bo, mi tin ku bin importá hende. Sí, esei ta pasando awor aki ku e suavisashon. Esei ta un otro punto ku mi kier a toka toka ku e suavisashon di e moratorio. E moratorio, ok, sí. Anto kaminda ku nan a ta habri posibilidat pa bo trese mas tantu hende di diferente profeshon. Sí. Ora bo lesa e bèrdat bo ta bisa. Sí, wak, moratorio op zich no ta nada malu, basta bo kondishoné i en bèrdat na momento ku bo no tin hende lokal disponibel i dispuesto pa traha, bo tin ku importá e ora ei. Pero nos ta na e punto ei bèrdat? No, so wak, loke ta pasa, loke bo a bisa kaba, dor ku e no ta atraktivo, pasobra e stigmatishon ku nan tin ku yu Kòrsou ta floho, yu Kòrsou no ke traha, e kos no ta bèrdat. E mesun yu Kòrsou ei, bo ta mira e ta bai di un otro pais kaminda ku e kondishonnan di labor ta muchu mas mihó, bo ta mira kon e ta traha mihó ke hendenan di e lugá ei. Konsekuentemente mi ta kere si bo drecha e ora ei e ambiente, drecha tur e seguridat, drecha e salario, e komunidat ku e trahadó tin, duna e hèrmèntnan nesesario pa e ta produktivo. Pasobra einan tambe bo ta tende kada biaha ta bisa bo ku nos trahadónan no ta produktivo. Pero e trahadó ei. Falta sierto kapasidat pa hasi trabou. Bo no ta dun'é un e konosementu, e guia, bo no ta dun'é e hèrmèntnan nesesario pa e ta produktivo, pero sí bo ke pa e ta produktivo. Anto te ainda mi por challenge tur hendenan pa un dia si nan ke diskutí ku mi, pa nos ban sèt e ora kiko ta e parametersnan pa bo midi produktividat, pa nos hiba e kòmbersashon ei. Kada biaha bo ta challenge e hendenan pero niun no ke bai an e kòmbersashon ei ku mi. Pasobra no tin un parameter awor aki pa bisa wèl asina aki mi ta midi produktividat. Pero mi ta kere biniendo bèk riba e issue ku bo trese dilanti, e parti di e moratorium ei. GDP no ta midi? No. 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 Dan bo ta aserk'é, pero bo no tin e parameternan pa bisa asina ki mi ta hasi. Anto mi ta ròl uit, anto e resultado di esaki ta e e lokual ku mi por midi komo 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 produktividat. Masha hopi estudio a ser hasi riba esei. Mi ke sa mi mes a sinta den seis, shete, ocho komishon bou di guia di una, di diras ku tur e kosnan ei ta masha hopi diskushon nos ta tin. Ultimo añanan aki riba e kos ei diferente rapòrtnan a wòrdu traha pero No, nunka. Ekonomia ta un siensia, no mi ta imaginá mi ku nan mester a saka esaki un dia. Nos no a yega ainda esei leu pa bisa wak ta esaki ta e parametersnan pa bo midi produktividat. Dus mi ta kere e e e e asuntu ku bo ta bisa tambe pa nos bin bèk e moratorium ke ta bon Si, no, dikon? Pasobra bo tin ku kuminsá eduká nos hendenan lokal. Hasi atraktivo pa nos hendenan lokal drenta den e sektornan ei. Drecha e kondishonnan di trabou den e sektornan ei. Drecha e salariosnan den e sektornan ei. Hasi fásil pa e sektor ei ta asesibel pa nos hendenan lokal. Duna training, formashon, prepará nos hendenan i no laga nos hendenan tur awor aki wak e parti kaminda bo ta bai wak tur den tur mayor ke pa nan yunan bira dòkter, abogado. No, kuminsá fe na skol bo ta wak e ora kua a base di e e mucha su abilidatnan anto bo ta duna nan di konosé fe na skol, bo tin ku hiba e kos aki na skol pa nan komprendé uno, niun trabou no ta inferior. Tur trabou tin su balor. Anto duna balor na e trabou. Anto einan bo ta haña e rekonosementu, e tratamentu, kon bo ta trata e trahadó. Akinan, laga bisa 70%, i mi ta tribi di bis'é 70% di nos dunadónan di trabou tin e trahadónan komo esklabo. Ta papia kon ku ta ku nan. Ta nenga di kumpli ku lei pa ku nan. Ora ku nan mester haña un dia liber pasobra un famia a fayesé, whatever, e trahadó mester bai un kaminda Caminda publico di gobierno, bo ta bisa bo tin cu tuma bo libro bay. Caminda tin den ley ta para, si e trahador por ehempel mester bay saca su paspoort, e mester bay dokter, e mester bay den un caso den corte, e mes pa ley e tin cu haña liber. Anto mi ta kere si nos ban cuminsa aplica e cosnan ey, duna respet e ora ey, den vooral den e sectornan como a bisa, den e sectornan ey nan ta papia con cu ta aki e trahadornan. Si bo ta sali mes bay no incognito. Bishita e establesimentunan ei. Sinta op afstand, tende bo ta tende ora kon e supervisornan tin biaha hasta e doñonan ku tambe ku ta para ei den kon nan ta harass e ora e trahadónan. Anto bo ta haña un bèrgwensa, anto bo ta puntra bo mes, e trahadó ei e ta sigui soportá, soportá, ta yega un dia ku e ta bisa mi no ta bin mas. Konsekuentemente bo ta bolbe bin trobe ku e stigmatishon ku tin ku yu Kòrsou no ke traha, yu Kòrsou ta floho. No, yu Kòrsou tin su dignidat. No papia kon ku ta ku mi. No keda sin duna mi lokual ku mi tin derechi riba dje. Un kos simpel, bo ta bisa e trahadó ei, e mester haña un kontrakt. No tin kontrakt. E trahadó ei mester haña un payslip. No tin payslip. Dus e tipo di kosnan ei ta pa falta di kòntròl. No tin un kòntròl efektivo pa bo enforsá e kumplimentu e ora ei ku e kosnan ei. Dus manera nos ta papia ora bo ta mira nos a kuminsá promé riba aov ei, pero esakinan nan no ta lòs tant, nan no ta lòs for di otro. Pasobra ta e hóbennan ku ta traha ora aki den e sektornan ei, si nan ta kumpli ku nan obligashonnan i si e doño di trabou tambe ta kumpli ku obligashon paga e primanan, e ora nos adulto mayornan no ta den un problema i SVB lo no ta den un problema. Pero aparte di e sektornan ei ku ta hopi vulnerabel, ku ta low pay, mi ta kere gobièrnu mester diversifiká bo ekonomia kaminda bo trese ora e empresanan, trabounan ku ta paga muchu mas tantu, sueldonan la kabesa riba 3000, 3500, anto ora esei hende ta bai kontribuí direktamente tambe ora den e kaha di tantu SVB ku di gobièrnu. Seguro sosial. Korekto. Dus esei bo tin ku hasi. Dus nos ta traha masha duru, nos ta den lift, nos por mantené, bo tin e turismo ta bin, pero banda di dje ban krea otro oportunidatnan pa nos tin otro, pa nos no keda solamente vulnerabel pa e turismo, Pasobra ku sosodé un kos, un pandemia break uit, kiko ta sosodé? I si igual awor aki nos a tende chi un guera na Rusia ei tin menasa. Si, imagina bo si un tercer guera mundial laga nos spera ku no. Si, mi sa ku pode ser nos ta den kaba si nos sa. Bo ta Mira yabi ora, kuantu disturbio tin na mundu. Exactamente, bo ta yabi ora ku tur e problemanan ei. Konsekuentemente mi ta kere bo mester sòru si pa bo no ta solamente dependiente, di antes nos a mira Shell a bin, tur hende a kuma e kunuku bin kinan, awor mi ta kere atrobe bo ta tende gobièrnu tras di gobièrnu ta papia, nos ta bai pone atenshon na nos agrikultura, peska i krio de bestia, pero e komt niet van de grond. Anto mi ta kere e por. Pasobra nos tera antes a traves di chines ku portuguesnan a produsí alimento pa nos. Ta e mesun tera, mesun Kòrsou nos ta biba riba. Anto mi ta kere foral awor aki ku nos tin tur e equipnan, kosnan moderno, e konosementu moderno, ta muchu mas fásil ku nos por bolbe bèk na antes kaminda ku nos ta traha. Kooperativismo por yuda? Kooperativismo sigur por yuda, pero gobièrnunan di Tabata aktivo antes turno. den Fekoskan, no? Korekto, si. Pero gobiernonan di turno no ta kere den cooperativa. Esey ta e problema cu tin. So si gobiernonan di turno tabata kere den cooperativa, nan la duna un sosten, cooperativa lo un rol mucho mas importante den nos comunidad. Y ta danki Dios cu nos tin cooperativa. So a traves di cooperativa hopi hende ta yega na nan cos basico. Ta logra un fiansa chikitu pa nan yunan bai studia. Ku atraves di kooperativa nan ta paga e ora un suma fi ora e mucha nase te ora ku el a kaba e skol ku el a bai studia. Pensa e ta kosnan ku ta gobièrnu mester a sòru pa hasi pero kooperativa hasi e. Si kooperativa no ta tei lo ta ta un problema muchu mas grandi sosial pa gobièrnu. Entonces mi ta kere gobièrnunan mester brasa kooperativa anto pa wak e ora ei e konsepto kooperativa. Ban us'é awor aki. Wak, nos a purba tur tempu kapitalista, nos a purba ku hendenan sosialista, nos a purba ku narsista, nos a purba ku tur sort de kos ku nos a purba. Niun di e metodonan ku nan a usa ei. Narsistanan ta bon ta yuda? Nan no a trese felisidat pa ningun dje pueblonan ei. Bo comprende? Dus, i nunca ku tur hende bisa mas kapital, pero e mas kapital ei no a yuda ku nada. Bo comprende? Anto mi ta kere ora e modelo di kooperativa, si nos ban us'é, i mundialmente paisnan grandi ta propagandá kooperativa. Anto si bo bai ora ei den Sur Amerika, Midden Amerika, e lugarnan aki, Cooperativa ta prominente e ideanan. Sí, sí, no? Sí, bo hasi uso di cooperativa. Pero tur sector, no? Mi a Den tur sector. Financiero, pero cooperativa, agrario, tur Den tipo. tur, vooral den e parti, mi ta kere bo mester yega un caminda cu bo ta cuminsa produci, laga nos bisa produci a lo menos dies pa 15% di bo mes cuminda interno. Mi ta kere bo ta hopi leu en aso Unda bo nos tin. ta awor aki? Uno? Tres? Ani, no ta ni 1%. No? No, no ta ni 1%. I pa kolmo. Ora dje sinku ta hopi tambe. No, pero bo tin ku yega. Pasobra antes ta esei nos ta tin. Antes naya nos ta tin. Tur hende ta bai na e hòfi na e portugues e bin kumpra kos. E portugues ta kuri ku su pikòp bende tur sort di bèrdura ku fruta ku nos. Esei nos ta kome. Dus awor ke kos awor nos ta importá nan, ta un dineral. I vooral awor aki despues di e Covid periodo ei tur prijs di flete a subi, tur kos a bira karu, ta nifiká praktikamente e berdura ku bo ke pa e adulto mayor kome pa e ta salú, impagabel p'e. Nos tin ku siña kome nos mes kosnan tambe. Eksaktamente. Nos tin ku kome nos frutanan krioyo. Nos tin ku hasié pero bo. Nos ke kome apelsina ku apel ku pera. Pasobra nos ta importá nan pero nos mi ta kere ku. Nos ke kome kiwi tambe. Antes naya bo ta tin laga bisa den tur bario tur kas tabatin un hòfi chikitu. Sí, pero come mes, pero come con papa. No, bo tin, bo ta tin pampuna, patia, yuca, batata dushi. No, come a dia bo no mucho batata dushi. No, bo tin ku siña come esei fe chikitu, bo tin ku siña, sí, bo tin ku educa nan. Ata nos tur a come, pero nos aki. Dale ke stuba. Exactamente. Dale stuba ke sopi. Mi ta kere ta hopi importante pa bo bai wak e ora ei kon nos ta bai, uno, drecha tambe e ora ei e sueldonan den e sectornan ei pa e nan ei contribui tambe e ora ei. Den nos sistema sosial, fiskal, a base di esei ora bo por garantisá ora ku bo tin un AOV i un SVB ku e AOV ta pagabel pa nos adulto mayornan. Mi ta bai puntra bo di e parti di e di e trabou, labor, suavisashon tambe. Kende eigenlijk bo ta un tiki di akuerdo tambe ku e ponensia di tene ki nos tin Nos tin desempleo ainda aki riba, nos tin hende ku por traha, nos tin hende ku ke hasi otro trabou, nos tin ku put uit eseinan promé ku nos papia di Importá hende. Importá hende. Ora mi no tin un trabou mes tampoko over di maneho di migrashon pasobra nos no tin nan ainda. Pasobra ora bo ta importá hende, mester tin un maneho di migrashon. Ken bo ke? Korekto. Ken bo ta laga drenta? Eksaktamente. Si bo ta bisa wèl. No me lesa ku nan mester hardinero. Pasobra nan ta bisa wak nos no ta e hardinero lokal. Nos ta haña un ferfdó lokal. Nos no ta haña un hende ku ke yena rèki lokal. Bo komprendé? Konsekuentemente. Pero hende nan ta duna e kontribushon ku bo ke pa bo krea stabilidat, seguridat, stabilidat den seguridat sosial ku bo ke? No, no. Ani maske ku bo inke di tal forma ku e dunadó di trabou ta retené ora e prima for di nan, pero banda di esei nan ta manda sèn afó. Anto e sèn, eksaktamente, e kantidat di divisa ku ta sali for Kòrsou ei, kon duru òf kon kiko ku un gobièrnu hasi si nan no bini ku un lei kaminda bo ta restringí e eskape di divisa ei, Kòrsou ta sigui traha duru manera un buriku di karga, pero nos no ta yega kaba nos mester ta. Muchu divisa ta sali for Kòrsou. Nos tin historial di esei, wak tur nos komersio, kuantu stranhero tin den dje ku ta konosé ku esei ta bai afó. Tur sèn ta bai afó. I straño ke ta ora nos yunan bai studia na Merka i vooral nos yunan mayoria di nan ta bai Hulanda, bo no ta mira ku nan tin un liña ku ta manda euro ku nan bèk pa mayornan òf pa e opa ku tur tempu a sòru pa nan kuri hiba nan skol, hiba nan futbòl, hiba nan kos. Nos tin ku papia ku nan mi dòi, fei chikito nos tin ku papia ku nan. Eksaktamente, pasobra e ta un kultura ku bo tin ku lanta kuné pasobra si bo mira E hende ku bini for di laga nos bisa antes nan e ta ta en trek ta di San Domingo despues Venezuela despues Venezuela kai afo wak trobe Venezuela ta den trobe Colombia ku tur otro latinonan ei ku ta bin nan tin den nan ku nan tin ku manda sèn i no na Kòrsou so wak ta rònt mundu e hendenan ku ta traha ku ta manda sèn Vooral e paisnan Sur America, e locual cu nan ta manda bek pais ta mucho mas tanto cu locual cu e producto interno cu nan ta produci internamente eynan. Ta pesey, hopi bia bo ta tende Donald Trump ke curi kendenan cu tur e conan ey. Di otro banda, e ta bay haya cu problema pasobra ya caba bo mira cu e debilidad cu bo ta haci e man di obra atrobe. Dus mi ta kere bo mester busca un otro sistema pa bo por yega na esey. Akinan tambe nos mester busca un sistema caminda cu nos ta haci atractivo pa e mucha fe chikito e sa cu niun trabou no ta inferior. Anto den cua sector ke bay su contribucion ta importante pa desaroyo di pais. E mester sintié orguyoso cu e por Hasi pintura ei, ke por fèrf, ke por klaba e klabo, ke por traha e kos ei. E mucha mester sinti e den dje ke ta orguyoso di e kontribushon ke ta duna. Anto e dun'é un bon remunerashon si pa su labor. Meskos ku un invershonista ta bini, e ta hasi su invershon, e ta bisa bo mi tin ku haña retorno di mi invershon. E trahadó su labor, e tin ku haña retorno di su labor, ku ta ekivalente na lokual e ora ku e merkado ta produsí den un sistema hustu. No kaminda bo ta buit uit e ora e trahadó, anto bo san ta wak den. tempu relativamente korto tur hende ku a start un negoshi a bira milionario, anto ora bo ta sigui un traha trahadó. Nan por bisa bo, ey Gisberto bo ta papia e kos pero ta di eksperensia, mi sa e kos aki ta mas ku sinkuenta aña mi tin ta e mesun kosnan bo ta mira tur dia. Ta un eksperensia di mas ku sinkuenta aña ku mi sa ku e trahadónan ta vulnerabel. E trahadó ta wòrdu ultrahá, e trahadó tin miedu di habri su boka bisa pa e no wòrdu retirá. E no tin, laga bisa, e protekshon einan tampoko. Ora bo papia e doño di trabou, nan ta papia masha bunita. Tin di nan kisas mañan bo lanta, lanta un kritika, bèl bo bisa bo, Gijsbert e kos ku bo papia no ta bèrdat. Pero mi ta challenge nan pa ban sinta huntu, ban wak e factsnan, ban wak e pruebanan, ban wak e sifranan. Anto einan bo ta mira en bèrdat e ora ei kon nos hendenan ta wòrdu tratá, pasobra lamentablemente en bèrdat nos kompanianan, mayoria di nan ta chikitu, mediano, e ta hopi difísil pa nan tin e ora un hende di rekurso humano, e ideanan, kaminda ku bo ta bini ku programanan pa train e trahadó, eduká e trahadó, laga e identifiká su mes mas ku e kompania, di manera ku e trahadó e ora ei e ta muchu mas produktivo. Tin menos waste den e kompania, tin mas ganansha den e kompania, pero bo tin ku remunerá e trahadó bèk si. Dikon no ta introdusí un sistema e kompanianan ku tin ganansha mester parti gain sharing ku nan trahadónan? Ya. Tambe tin. Siguramente tin sierto banko na Kòrsou ku ta kase ku e duna nan posibilidat di kumpra sierto akshonnan. Oke. Anto fin di aña ora ei, ora tin ganashi, bo ta haña, bo ta haña bo parti. Dus mi ta kere den esi anto retradó ta sintié tambe parti dje kompania. Parti dje kompania, ta traha, e ta traha, e ta hinka su mas amor di dje e kompania. Korekto. Dor e kombersashon ta bai bon, ora ta bai, si bon mi oloshi ta kana poko purá, pero mi no tin sigur. Ta tin dos, dos punto mas ku mi ta kere para ku bo ketu na dje, pero mi no ta bai logra tur dos, mi tin ku skohe uno i mi kere bai tòg riba bo eksperensia tambe sindikal. Ok. Sindikatonan ta ketu ultimo añanan ke. Ta einan ketu. Sí. Anto bo ta mira tambe banda ku nan ta ketu lokual si bo ta mira ta manera un tin manera un pleit no pleit ya sea tin manera un bataya entre nan ku nan pa miembro. Anto bo ta mira nan ta un ta subi un kaminda ke mi a kita e mi a kita e grupo aki fi bo ey ami a kita e grupo aki fi bo. Kaminda ku segun mi digo dos tersera parte di nos forsa laboral no ta sindikalisá por esei? Sí, bo tin un problema serio einan ku un grupo grandi den nos komunidat no ta sindikalisá. Anto hopi aña pasá nos a purba di yega na un palabrashon esun ku ta operá den e sektor ei te ta operá den. Sí, no, pero bo ta mira ku tur ta kambiando statutonan bira bira sindikato general pa nan por drenta tur kaminda. Bo por kambia bo statutonan pero bo bo por hasi palabrashonnan kaminda ku bosnan ta laga nos respetá ora e área di trabou di otronan, pero atrobe dikon e ta bai asina? Pasobra bo no tin e kantidat di trahadónan manera ántes. Si ántes ora mi mes a kuminsá 7500 ora mi a subi Shell. Dus e sindikato no ta tin un nesesidat basakon di bai buska otro kaminda. Pues nan sa bira presidente di PUFC. Korekto, si. Ku ta e sindikato mas grandi riba tereno. Di isla e tempu ei. Awor, si nos por krea awor aki e sistema kaminda uno bo ta diversifiká bo ekonomia, bo tin mas kupo di trabou, anto bo ta evitá awor e hopi di e diskushonnan òf kaminda ku hendenan e ora ei en bèrdat ta bai buska manera pa kita miembro un di otro. Pero mi ke aparte di esei bo por hasi sierto palabrashonnan kaminda ku uno Na momento, of laga mi pone un ehempel di mi mes, na momento ku mi a pasa mi dies aña komo presidente di PUFC, kaminda mi ta ta no ta tin otro un sindikato. Dikon? Pasobra nos ta ta respetá otro. Si e trahadó bin seka bo bisa bo den e kos aki mi no ke ta seka e sindikato di Gino mas, ki ta e motibu? Bo a bisa Gino? Bo a tuma bo retiro, pero den bo statuto, si bo no ta gusta djino, bo por baha djino. Dikon bo no ta hasi uso di bo reunion general pa bo kambia e direktiva ei? Dikon bo ta buska kaminda mas fásil ku riba e otro kaminda? Bo tin un outoridat den bo man ku bo por atendé ku bo bestuur. Dia ku bo no ta pertenesé mas na e sindikato ei ku bo proba mi ku bo karta di retiro, Kiko nos ta papia? A kaba. Simple as that. As simple as that. Sí, pero bo ta bisa tin ta respetá, no? Pasobra bo ta tin diferente aktividat den haf. Sí, korekto. PVC un ta bai su kaminda laga nos bisa ku mi Safeway tabata banda di dòk. I ta tei tambe na pòmp di gasolin, den retail handel ku tur esei. Ora PVC no ta bai bisa, ma homo bisa bai rekruta e banda. No, no. Awor ki mi ta kere bo mester bai bek na e sistema kaminda bo ta bai krea muchu mas kupo di trabou. Ya e ora e sindikatonan por subi trobe nan membresia. Pasobra si awor ki ta for di e mesun ta e otro hende tin ku kome. Pasobra no tin un kresementu, laga nos bisa, ekonómiko ku ta devastador pa garantisá. Bo ta tende kada bia nan ta bin ku un proyekto, nan ta bisa bo si e proyekto ta bai trese mil kupo di trabou. Poko tempu mi nan ta papia ku ta bai tin un desaroyo den e próksimo añanan aki. Sí, kuater mil hende. Kuater mil hende. Den e sektor di hospitalidat. Unda nos ta bai buta nan? Unda nos ta bai krea bibienda pa nan? Unda nos tin ora e sistema eskolar pa nan? Dus nos ta papia kos djis pa papia. E kos e no ta realisabel den e próksimo sinku añanan aki ku nos ta bai haña nos un kresementu di poblashon akinan Di seis, shete, ocho mil hende. Ma ta nos a suavisá moratorio nan por drenta, No, kon ki nan por bo ta drenta? drenta si, pero drenta pa korto durashon. Ah, ya. Pero bo mester tin un manera kaminda permanentemente nos ta diversifiká e ekonomia, ku nos ta krea e ora ei hendenan lokal i mas kupo di trabou kaminda manera mi a bisa kaba anteriormente wak den e sektor ei mester tin un rèspèt pa e hende ei, pa e ser humano, pa e trahadó. Bo mester remuner'é na drechi. Outomátikamente bo ta habi ora ei ku bo no tin ku trese e ora e estranheronan. Pero pa nos poblashon krese en bèrdat, e workforce krese, bo mester tin nan, pero bo mester tin nan banda di nos hendenan kaminda ba agotá tur nos hendenan ku nan ta sinti nan konfortabel ku nan. I ora ku e estranhero bin e ta haña e mesun trato tambe ku nos hendenan lokal. No pag'é ménos ku nos hendenan lokal. Bo ta daña e merkado laboral Nan tin e tendensia di ta kontentu ku ménos. Sí, pero no, bo ta daña e merkado lokal. Eksaktamente. Bo komprende? Dus einan mi ta kere nos mester ban wak kon nos ta bai trese ora i tòg pa un konsiensia anto mi ta kere tin un plataforma ku mester wòrdu usa ku no ta wòrdu usa efektivamente ku ta yama dialogo nashonal pa nos ban wak e ora ki ta e problemanan den e sektornan ei kiko ta e bottlenecks-nan e kosnan vulnerabel den e sektornan ku ta buta ku nos hendenan no ta sinti nan yamá pa bai traha den e sektor ei anto nos tin eliminá e ora ei laga nos bisa e knelpuntennan ei pa nos hendenan tòg e ora ei haña e simpatia pa nan por drenta den e sektornan ei. Sorry, mi tin ku yama bo danki. Tabata bon. Bo a duna hopi informashon, bo a duna hopi splikashon. Ta tin mas kos ku nos kere papia riba dje, pero ora ta bai laga nos. Sí, sí, sí. Pero yama danki tabata huntu ku nos. Graag gedaan. Ki ora bo mester mi dal un kòl, Gino mi dei. A bai bon. Bon. Danki. Ok. Ora asina nos a yega na final di nos Tres Ora ku Gino pa awe. Bo podcast preferí manera mi a bisa nos a tin huntu ku nos señor Randolph Doy Gijsbertha duna hopi informashon bálido duna su punto di bista a base di eksperensia konosementu hopi bálido tuma bon nota di nan i nan nos bisa te un otro un bia Tres Ora ku Gino sòru pa bo ta ei.